Hola, ¿cómo estás? Soy la profe Gra, tu profe de música. Hoy vamos a hacer un juego súper divertido. Vamos a cazar sonidos que nos recuerden las emociones del cuento del monstruo de los colores. ¿Estás preparada? ¿Estás preparado? Acompáñenme. Cuando estoy en el baño y escucho este sonido del agua, me hace acordar una emoción del monstruo. Esa emoción que era liviana, que mojaba como el agua. Era la tristeza. Y cuando estoy en casa y escucho una música, me da mucha alegría. Tengo ganas de bailar, de jugar. Me encanta la música. A veces hay algunas puertas que se abren y suenan así. Y ese sonido a mí me da un poco de miedo. En casa también hay otras puertas que hacen sonidos diferentes. Cuando esta puerta se cierra, hace un sonido que me enamora. Cuando escucho este sonido del lavarropas, a veces pienso que tiene un monstruo adentro lleno de furia. Y cuando estoy en mi casa y no se escucha nada, escucho el silencio. Cuando escucho el silencio, puedo atender a los sonidos de adentro de mi cuerpo y puedo escuchar mi corazón. Y eso me llena de calma. ¿Y a vos? ¿Qué sonidos en tu casa te hacen acordar al monstruo de los colores y sus emociones? Contame, espero tus respuestas. Te mando un abrazo y un beso muy grande. Chao.